Danas učimo boje na hrvatskom. Danas učimo boje Hrvatske. Crvena, narančasta, žuta, zelena, plava, ljubičasta, siva, bijela, crna, smeđa. Crvena boja, narančasta boja, žuta boja, zelena boja, plava boja, ljubičasta boja, siva boja, bijela boja, crna boja, smeđa boja. Crvena, narančasta, žuta, zelena, plava, ljubičasta, siva, bijela, crna i smeđa. Crvena. Crvena boja simbolizira strast i energiju, koja se može povezati s energičnim i živahnim narodnim plesovima te tradicionalnim festivalima poput onih u Sinju i Slavoniji. Narančasta. Narančasta oslikava tople nijanse zalaska sunca koje se mogu vidjeti na Jadranskoj obali. Ova boja unosi osjećaj domaće topline i gostoljubivosti koju Hrvatska nudi svojim posjetiteljima. Žuta. Žuta odražava sunčanu klimu, posebno na Hvaru i drugim dalmatinskim otocima, koji su poznati po svojim sunčanim satima i citrusnim voćnjacima. Zelena. Zelena je prisutna u bujnim hrvatskim šumama i parkovima, uključujući Plitvička jezera i Mljet, simbolizirajući bogatstvo i raznolikost hrvatske prirodne baštine. Plava. Plava je boja neba. Plava je i boja Jadranskog mora. Jadransko more ključni je dio hrvatske prirodne baštine. Mnogima pruža mjesto za odmor i relaksaciju. Ljubičasta. Ljubičasta simbolizira kreativnost i inovativnost. Prisutna je u poljima lavande na Hvaru, koja osvaja svojom aromom i bojama. Siva. Siva boja povezana je s povijesnim kamenim gradovima i arhitekturom, uključujući Dioklecijanovu palaču u Splitu i stari grad Dubrovnik. Bijela. Bijela je boja čistoće i jednostavnosti. Često korištena u tradicionalnoj arhitekturi obalnih gradova poput Trogira i Šibenika, gdje izbijeljeni zidovi odražavaju mediteranski stil. Crna. Crna predstavlja tradicionalnu eleganciju i ozbiljnost, prisutnu u folklornim nošnjama i povijesnim tekstilima. Smeđa. Smeđa je boja zemlje i poljoprivrede, važne za tradicionalni način života u ruralnim područjima Hrvatske, uključujući Slavoniju i njene plodne ravnice. Koja je tvoja omiljena boja? Podijeli priču ili osobno značenje koje ta boja ima u tvojem životu. Koristi hrvatski jezik. Vidimo se drugi put. Bok. Zove 50 na sile.
idemo pokraj Save. Putevi su curice garave, putevi su curice garave. Ajmo, možete, aj dati tamburašu. Kiki, možeš aj ti čuču dole, a može aj... Aj sad jedan ispiće pričekuje. Ovaj rodi svoje mačke. Ja bi skrenio, evo se, evo se. Da meni dosta se na drugo tiče. Ovdje
Ivana